Quedan 18 segundos y están en la doble rápida de derecha. Y la recta muy grande para una monotonía. Y rápida de contravento. Y vamos a ver si continúa igual y los juegos que marque la rueda de Peco Banaya, pero corre como un y desde luego lo que no sé si le va a pillar la descargadora, la derecha.